Guys. Oh. Sobrang tarik. Wah. Pati ako napapali. Na ano dito guys. Solid. Solid guys. Solid guys dito yung tarik. Wala pa kami baon na tubig guys. Guys, yung bata oh. Ha! Ha! Guys. Ayan guys oh. Sobrang tarik. Guys, may napuna ako dito, sira na. Sira na yung simento. Ito yung pag kurbada na to. Oh. Oh guys, oh. Tarakin. Oh guys. Wah. Ang tarik guys. Yan si papa mo. Tumanira. Wah. Si Papa! Ate na kami! Dito na, dito na. Papa! Dito na, Kim. Dito na. Ate kami to yung sobra! Oh guys. May inuman dito guys, pero konti lang yung tubig. Kaya bang inumin yan? Oh. Konti lang yung tubig guys. Ito. Sa nauuhaw. Ito guys. Ano kahit Oo. tumikinuman? Sarap. Parang tulay laki. Guys, tingnan nyo. Ayan, galing sa bundok. Mineral to. Nauuhaw ako.